Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 23 tarík Me 2021 roibaror hóbor. ART News. Hóboror surki. European Union-e elan goijjé NLD partire batil goríbar monsubár kélaf eteraz gorí. Mongdottí Musolman hodún dórat foijjé ekkafot. Free Burma Rangers-e mili hámla goijjé Dimoso military fára góror mazé. Amerikar de Koriyaye zor diyé Bormare hátiyar no besibálla. United Kingdom-e hoiyé Bormar mamlar gobá ókkolore takid goríbou hoi. Hodún Rohingyaye modot de faraiyé Rohingya kemot zorurotmon ókkololla. Duizon Rohingyare dóri nizai bondi banaiyé Osin dahaitot daiye. Point házar report. Hóboror tofsil. Military Council-e banaiyé dé vote-or commission zibá asé íbaye NLD partire batil gorí felaibálla hotá tuillé dé yíanot European Union-e aijja eterazi bezar daháiye. Hoó mozin commission-e goríbou hoilé intizam gorí raikké dé ain kanunor amol ókkolor dé awam ókkolor iccáre towajjo no dedde yían military hókumote ar motta daháiye fán óibou buli European Union-or zimmadar commission-or hotá hoiyáye hoiyé. NLD party gelle bosór November-or vote-ot kamiyabi hásil goijjé dé inor babote decór ar bidecór azad tojrubakar ókkolor fakka goráre European Union-o himayot goijjé. Atiyacari ókkolor dé agagujja nai dé beddojja ain kanunor ham ókkol military hókumotor bekanuni hókumot kobza gorár uore kanun mozin kanuni zamanot no faibóu buli hoiyé, mani military hókumotore kanuni mana no zaibóu buli hoito saiyé dé. Bormar awamor iccáre batil goríbar edde akérit vote-or notijare uddá inkar goríbar kucíc bekkún European Union-e musolsol eteraz goríbou buli hoiyé. Gelle 21 tarikor din raitor 9:30 baze ekkafottí Rengun zadde 3B1134 Nissan sósekka garire hóbor mozin ekkafa cóukte mili talac gorár geithot hifazoti daiye talac goijjé dé ere gari yíanor mazé dálor kartun ókkolor bútore kamrat dilla banai tuli nizadde Mongdor Rohingya poribar uggúa doóñ cúñço 10 zon manúic dórat foijjé. Dórat foijjé dé ere morot tin zon, miyala háñt zon camil asé. Ín baade edin duñijja Mongdor Cuempok hálor mukór fulic ókkole goctó fara dedde ere Fallik Brom farar fulor hañsé Musolman morot dui zon, miyalafua tin zon, bekkúne fañs zon gaththíloi lot faiyé. Ei woktor mazé morotfua ek zon dáiye goi, baki unore dóri féille. Ítara bekkúnore immigration-ot gosai di mukaddima gorí fare fán edde ítarar lesa aró manúic ókkol dóri karwai gorí fare fán amol gorí zaibou hoi Rohingya ókkolor uore pabondi ókkolor aró motta Arkanot gorá cúru gorí diyé. Keya elakar Dimoso cóorot dot wi hifazoti geit kobzar loráir mazé Awamor Difa Lockor, People Defence Force, PDF-or fúañti loráit camil óiye buli Free Burma Ranger Kiyinir torfottí elan goijjé. Dimosor mazé PDF edde hókumot kobza gorá militarir mazé gelle haillattí loráই óiye. Gelle hailla militariye zaga dóri táikke dé dot wi geitor mazé PDF edde Free Burma Ranger Kiyini fouj ókkole mili kobza gorí geitore oin dórai di félaiye. Keya elakat hátiyari dai hodunot Free Burma Rangeror daiye loráir torbiyot ókkol dedde, etolla torbiyot lodde ítara PDF loi mili loráই goijjé dé buli Irrawaddy midiyar mazé hoiyé. Aró oinno oinno zaga ókkolor mazé fulicor garat ókkolor uore kobza goijjé, ere 20 zonor uore fulic moijjé, baki fañs zon ziyañta dóri faijjé. Bormar militariye hátiyar no besibálla Amerika edde Doin Koriyar lidar ókkole duniyair dec ókkolore zor di apil goijjé. Doin Koriyar president Moon Jae-in Amerikat doura goijjé dé ere Amerikar president Joe Biden loi dola dorbarot mulakat gorí baade mili hóbori ijlas goijjé dé ere hoiyé dé. Bormát awam ókkolór uore militari edde pulic ókkolór adumabazire dunú dece saf saf harasira gorí eteraz goijjé. Adumabazire toratori bon goríbolla edde dóri bon gorí raikké dé ítarare eri dibolla ar Bormáre dimokresi rastat zolti tuli solibólla dunú dece sipsaf dibolla fáisala goijjé buli yó hoiyé. Ín baade Amerika edde Doin Koriya dilla Bormár manúic asrar faibar zaga edde hifazotilla edde hókumot kobza goijjé dé militarire hátiyar besare tiya gorái félaibolla duniyar dec ókkolore mutaliba goijjé. Bormát odde wozodi hálot ókkolór babote tehkik gorár ek hissá hísafe aiyédde 25 tarikót UK r bidecór babote komitiye sabut gobá ókkolore tehkik goríbo hoi elan goijjé. Foillar mocuwarar mazé komitiye National Unity Government or dhaiyot dec bidecór mili amol gorár wozir Doktor Sasa Camil Bormár bútoror awam ókkolór awaz ókkol húni takid goríbo hoiyé. Foilla dhaiyot Doktor Sasa baade Kayin Cánti Sohuloti Network or Nokeopo Dimokresi Torokir Hárkoti Komiti, ACDD r Má Tinza Cúneyi cámil óibo. Dusára dhaiyot mazé UN edde Awami Somacor elómdar ókkol óiye dé Bormár insáni hókor hás tehkikor adikari Tom Andrews, Burma Campaign UK ttí Mark Farmaner, insáni hókor nozor rakóiya dé HRW ttí John Sifton ottí karguzari loibo hoiyé. Rohingya zorurotmon ókkolor ere hodún Rohingya cúk sinta goróiya ókkole decór ar bidecótti modot ókkol diyé, zinor babote Saiful Arkaniye riport goijjé. Pece khidmot. Assalamu alaikum, Bangladecor hókumotore te dilor sáte cúkuriya. Onora muúntu zin gura fon ókkol bákka de dahá zar, iín biyar modde bát de uggwá Rohingya koumolla ham goddé uggwá fuar biya óiye. Fua íbar biyar modde 20,000 tiya modot goijjé Amerikar Chicagot asé de Rohingya somajor cúkkuror foribaror torfóttu. Íbar foribare hon hon modot goijjé de ínor nam onora muúntu fec gorá zaibo, zenikka niki íbaye 2 mac 1 dinor bútore modot goijjé 1,50,000 tiya kemfor modde, zenikka niki hálika modot goijjé de Moloi Abdul Kuddus, Balekali 1, kemp 19-or modde, 47,000 tiya modot goijjé Rohingya rifuji ókkololla buli, hér bútore 10,000 tiya modot goijjé Balekali 2, Jarusunna Madrasa, kemp 12, blok C 19-or modde, hériye modot goijjé 10,000 tiya. Ziyánor zoriya te dilor sáte cúkuriya adai gorér gorif ókkole, íbar foribaror óiye de Cúkkur, Nurjahan, Rofik, Ismail, Yusuf, Yunus, Ali, Asraf, Sherif, Shafat, Maimuna, Jamila, Nasima. Foribaror beggúne tulatuli goríyore 1,50,000 tiya modot goijjé Balekali 1 loti, zenikka niki 22 tarik March 2021 ze gór furi giyé goi, yá loti Romzanor thaim foijjonto 1,50,000 tiya modot goijjé híbar nizor rotor hamani loiyore gorif ókkololla buli, zenikka niki añáráre zeddúr bidiyo diyé, eddúr bidiyo onorar muúntu dahái de, zenikka niki hí uggwáye Indiyat, Bormat, Bangladecot, Malaysiat modot goródde asé. Moloi Abdul Kuddus táke de Balukali 1, kemp 19-ottu, híbaye hoddígin fúniyore sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára óilam de Baluhali 2, kemp 12-r andaror mazé añára ekká de yiánor madrasa goijjí. Alhamdulillah, ze uggwá añárar murubbi Abdul Cúkkur asé, ar uggwá añárar muhtarama Nurujahan asé, hítarar femilir torfóttun. Alhamdulillah, beci beci tolmagú musolman ókkolor modot goródde asé. E aikka homade óiti, Malaysia óiti, e Bangladecor mazé Rohingya kemp ókkol mazé Rohingya ókkol asé, hítarar beci beci modot ókkol gorér. Yar agottún añárar madrasalla, añárar mosjitolla buli aró gura Romzanor intezam gorí dilla asé. Héndilla hefzohánor fuaindóre hána fina diyé. Aró beci beci maincóre bout zaga ókkol mazé sodka hairat goródde asé. Híyanor silsilar mazé e Nurujahan hoóde femili híbar torfóttun añárar madrasalla buli aró bout kessú sodka goijjé, alhamdulillah. Híbar sodka, inore sodka jariya banai Allah kobul gorí louk. Amin. Híbar dil maiyafua zodi híbar dil maincé zendilla gorí modot gorér, añára fura Rohingya zin tolmagú musolman ókkol asé, tará zendilla diyan dito buli aró añárattu zin boddin ókkole modot gorér, hítarar diyan oddo diyan oddo. Beci beci modot ókkol gorí aidde asé, alhamdulillah. Añára bekkúne dua gorír, Allah ye zate íbar háyatot, sehétot, kosót Allah beci beci borkot douk. Amin. Yá zeén gorí aiyér, muúntu héndilla goríbolla Allah toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mongdo Siddafarar Fosim Farat tákede Mrou Farar Janab Cofik 50 bosór Yadna Pri Boga duanor girós de íbar fua 22 bosóijja Riyasore raitor nici 1 baze sivil dres hátiyar duwa loi manúic fañs zone górot goli poribar ókkolore rosi loi bandí rakí cúna candi thiañ foicá ókkol niyalai dibálla hoói dhahaiti goittó saiyé. Ítara thiañ foicá cúna candi dibar inkar gorí diyér ítara dunú zonore dóri niggígoi. Zaibar age Janab Cofikor bibire dhahait ókkole maiggé de iín dile toi eri dibo buli hoói domki di giyé. Wakiya yíanor hóbor fai farar zimma asé de ítara edde Borgarator fulic ókkole fusár asár tahakik gorí Mongni Fara edde Nolboinna zai talac goijjé goi. Mongni Fara edde Nolboinna zaibar hál fara de gáñçor no ekkán háñzi giyé goi de hoói fari bade manúic íinore no loi Mondor Dóindagor ikká niggí goi de endilla antas lagaiyé. Dhahait Abdul Hákimor dhaáiyottí súri aiccé de ekzonor hotá mozin, cóoror uottí manúic dóri nizar goi de iín dórat noforedde yían taajubi hotá óiye. Endilla dhahait ókkol Mondor Dóindake sóri faredde yían bicí hótara hotá óiye, bicí nacécta hotá óiye buliyó hoiyé. Fua Hañzar riport. Bangladec Begor Kemp 5, Blok A, Sab Blok G4 tí Janab Abdul Rahman edde sáheba Nur Safar sáhebzada 16 bosóijja Muhammod Usman gelle 8 mac agettú lóti háñzi giyé goi, aijjó lóti wapes no aiyé, ar lot no fa. Endilla tuaiyó no fa. Zodi honikkaye dekíle ar lot faile 01608019446 ot ók, kemor mazi Janab Hamid 01831568068 ot ók, meherbani gorí hóbor diba buli ummitor sáte aros gorá zar. Cúkuriya.